Halo, siemanko. Cześć, witam was serdecznie. Troszeczkę gumy. Zapraszam wszystkich. Wiecie, jak wam ten mikrofon będzie przeszkadzał, to mi dajcie znać. To go najwyżej przełącza w inne miejsce. Jeszcze mi musicie powiedzieć, jak mnie słychać. I czy impreza słychać. No. Ławeczki od pola. Roberta. Tak. Dobra, to zaczynamy. Give it up, do as I say. Give it up and let me have my way. I'll give you love, I'll hit you like a truck. I'll give you love, I'll teach you how to. I like to put you in a trance. All over me. A co, ludzi nie zbierać? Dobra, lecimy. Wyjrzę. I...
sztukę będzie najlepiej. Ja pierdzielę. Sprawdź mi trochę. O. Szukam, no jeszcze teraz tyk na to i zaraz obejrzę. Ogląda jak na konsoli właśnie nie widać, wiesz? To mi przyszło tutaj powiadomienie. Teraz to obejrzę. Mi się wydaje, że tam musiał ten. Kuźwa, no szlak mnie trafi. No właśnie tam. Ja. Tego dość. Bez.
Ach. O, mam nadzieję, że muzyka nie przeszkadza. Fuck, strefa. Ojojo. To co to tu jest? A co to jest? O kurwa. Kurwa, troszeczkę wypiate miejsce. Dobra, chwilę sobie poczekamy, a ja to idę już sprawdzić. Ktoś ma teraz czat, widzę. A, na dole był. Proszę. Konto. Na telefonie jest i no on jest chyba poniżej, wiesz?
Historia płatna. Ignorance is kind. There's no comfort in the truth. Pain is the whole you'll find. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend. I know you're not a fool. I should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I could give up. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. Never without your love. Nie widzę tego właśnie. To nie jest Fortnite'a. Dobra. Mamy się poliło. O, ktoś się tam budował. Dali się buduje, obejrzyj. Żeby tam nie uwala. Ale jaja. Tak, zaraz buduje. A, lubił mnie. Jak tam chwila poczekać. No i dupa blada. Kamil Chris? A, czy z nami zagrał? Waldi, nie wiem, kurna. Ja tu mam ino... Halo? Halo, no, Halo, czekaj, no bo sam koledze powiem. Ja sam w tym Fortnite ino mam pobierz, jakiś pakiet bojowy, oglądaj, wiadomości. W tych wiadomościach coś by było. Ale tak nic nie ma. No właśnie jest jak na tym Epic zalogowany i...
To Kamil Gromy. No co teraz, jak to, Fortnite'a? Aj, no dobra, no. Czemu nie? Chodź sobie. Tylko Fortnite'a kurde mi wygląda. Ja nie wiem w ogóle. Ja nie wiem. Masz Call of Duty nowe, byś pograł trochę to. No, mogę zagrać raz, ze dwa może, bo do pracy niedługo. No wieczór dzisiaj idę. Kiepsko. Znaczy ja też Siedzę- idę do roboty, tak. Siedzę z dziećmi już. Żona w pracy, dzieci ze mną, więc nie mogę zagrać. To dołączasz? A ty jak tam, no? Dołączam czego dołączam właśnie. A ty jak tam sobie miałeś? 22 byłeś wczoraj czy nie? Co, jak ci to spałeś? A, no, spałem już. Siedziałem do drugiej, wiesz? Znaczy ja był po trzecia coś byłem. Aha. Ale już padam, no już nie czytałem. Potem pograliśmy trochę z chłopakami i poszli trochę pogramy i tyle. Co się pykali? Karol jest, siemanko, Karol, w czas, chłopie, w czas. Daj zresztą. Takie chyba już wszystko działo. I to z Questa autowało. No nie. Co? Geralta z Wiedźmina dali do Soul Calibura 6. Co dali? Geralta z Wiedźmina. Wiesz, gdzie Soul Calibur? To taka biotyka jak Tekken, nie? O. Kurde, przeszedłem jeszcze raz Wiedźmina sobie. Nie wiem, czy nie przejdę jeszcze raz. Całego Wiedźmina, ja pierdzielę. Przeszedłem... Chyba z 3 razy już przeszedłem całego. Z dodatkami. Tyle godzin jest ty. No sporo grania, sporo. Jezu, masakra. Sama pierwsza część, Dziki Gon, nie, to bardzo długo zajmuje, ponad 100 godzin. Tak, wiem. Znaczy wiesz, nie przeszedłem tam wszystkiego, tych wszystkich misji pobocznych czy coś, nie? Wiadomo, nie? Ale w większości tam takie, wiesz, zbroje, wszystko podobywałem, nie? No, fajne, fajne. W dodatku podobała mi się najbardziej krew wina. Znaczy, tam nie wiem jakie było. Takie średnie. Powiem ci. No, ale wielka fajna. No, to taki nie został niesmak taki, że już nie wiem, czy dalej Wiedźmina mogliby kontynuować. Ale to kurna. Chodź się to tak przechodzić tyle razy? No kurde, wiesz, jak teraz wciągnęłam wtedy? Stary, coś mówię ci. Musisz sobie kupić. No. Chyba. Naprawdę, warta kupna.
Danek, dawaj, czasu nie ma. Tak ja sam oglądam. Ty co, ci też powinno wracać? Wtedy. Kiedy ty będziesz normalnie robił? A, chyba już nigdy. Tak cały czas? Znaczy nie, że cały czas na ten. 4 na 8, na 19 raz. Potem... Czy jest może czego zaprosić? Kurna nie ma. Nie wiem. Ojeju. Danek, dawaj. Gramy. Proszę. Na sobotę jak robisz? Też sobotę robisz, czy nie? Spadaj to do szkoły. Rano czy wieczorem? Rano. Rano. No to wieczorem możesz grać, nie? Czy... A, tak. Wygląda. Chyba do kobiety. No ty sobie masz wszystko na miejscu. To. No tak, wiem też o tym. Też się kiedyś jeździłem. Pamiętam jak w Warszawie mieszkałem kiedyś. 5 lat temu, nie? Razem mieszkaliśmy w Warszawie, tylko że w innych mieszkaniach, nie? No jak od siebie, nie? Zawsze pracę kończyłem od lat piątek. Kąpiel, prysznic, autobus, całą Warszawę przejeżdżało się zawsze. No. Ja, fajnie wspomnienia takie. Patrzyłeś koło nowego agitacja fajna jest? Co to jest? Aktualizacja nowa. Co tam jest? Nowe bronie, nowy wygląd. Ale tu w tym? Tak jest wyra. Tu w czym? Nie, w kodzie. W2. Dlaczego sama kamera mi się obraca? Co jest? To jest skupione. Czekaj, może polecimy... Tutaj, co? Tam? No to już teraz, nie? No, lecimy. No, lecimy. Not my side. Oglądałem tego, jak się nazywa on. Spaja, nie?
i często latam tam na sam koniec, tam to jedno No. miejsce, nie? Tam kiedyś opowiadał, że tam jest dużo No. skrzynek, nie? No na jednym domku jest ze 4 skrzynki zawsze jestem. Wiesz, że tam wiesz, jak strefę, nie strefę masz to chujowo tam. A i na nek. Co? No i tam są fajne rzeczy są tam nawet. O ciulu. Kurwa. Oj, spadaj, Danek, gdzie jesteś? Oj, zabił mnie. Kurwa. No dalej będzie ja. Pod tobą. No słyszę go, że tam jest pode mną. Jest, jest. No w ogóle nie widziałem go, kurde. Weź ładuj z niego. A nie wiem skąd w niego ładować. On się skampił na pewno. A, bo w drugim domku jest. Ale słychać go. Jest. Kurna! To za dupa blada, a nie broń. Powiedz co brać. No co, no taka gra, Nanek, no co zrobić. Ja tak wparzę, albo w tym lubię grać tą grę, ale jak solo to nienawidzę. Nie jestem zbyt mocny w Fortnite'a. Ja też tam, wiesz, super nie jest tego, ale... A na tym... Słychać mnie dobrze na live'ie? Czekaj, zobaczę teraz. Teraz wracam. No. Siema wąski, siemanko. Dobra, gdzie lecimy? Nie wiem, godaj kiedy mam zaskoczyć. Dobra, dawaj, lecimy.
Może teraz coś ugramy. Bo w sumie nie ma sensu gdzieś w ogóle lecieć. Za strata. O, tu jest skrzynka chyba. Kurwa, musiał tu typek polecieć. Na górze jest tej. Kurwa, czemu ja zawsze muszę do niej spadać? Co, zabili cię? No, Jeszcze... akurat lądowałem i koleś od razu broń mi wyłapał. A ty gdzie? No. Lecisz jeszcze czy co? No, Lecisz jeszcze? Gdzie ty kurde? Gdzie ty tak wyleciałeś? samo jak ty. No, że chwila poczekał. Widzisz te zaznaczone na live, Nie, co tak. było to miejsce? Są punkty za to. No, wiem. Jest tu coś. Ja zagrałem trójnastkę. Kuźwa, dupa blada, nie ma nic. O Boże. To, że się teraz popisał. No, a Fuck. gramy w piątek albo w sobotę jakbyś chciał. Prawda? No. W piątek może jutro pogramy. To jak się to zginę. No może nie zginiesz. O, jest A, dupa blada. Ajajajaj. Ja Nie, dobra, teraz spokojnie nie umiem zagramy. wycelować na to. Nie, miałeś szansę, gdybyś lecą bronią. No tak to byś wypalił. Ale nie umiałem nie zdążyłem jak wycelować mi w łeb. We'll be celebrating, dancing until dawn. Wrzuciłem filmik na YouTube'a, żeby zobaczyć. Czas liście, nie? Put your dark glasses on. Tonight Ojej. gonna be a revolution. Change is gonna come. Co tam na grupie nikt nie grał? Gonna shine on everyone. Tonight in Babylon. Znajomych nie idzie łapnąć, nie? No, teraz ciężko. Tonight in Babylon. Nie wiem jak tu. A. Jakie plany na dziś? Pracy. No, pracy nawet. A jeśli chodzi o granie, no wyda duchowo grał. No, w końcu, Malek, obudziłeś się.
Kurna, co to za... Dobra. Może trochę dalej pojedziemy gdzieś, co? Spokojnie. Czekaj, skukamy. Czekaj tu jeszcze. Ja by tutaj Strzelają jest. trochę. No, To dalej. No lecimy. hej, ty lecisz. Właśnie się żygam. No. Nie. Dobra, sam lecimy. Dobra, gdzie wykończę? Tam. Tam do budynku jest koleś. No? Tam do budynku dalej jest koleś. Koleś jest. Ja nie wiem, czy na tych... A ty wleciałeś na te wzgórza? Ja nigdy nie jestem. Co jest tu koleś? Hello, Hello. gracie Fortnite'a widziałem. O. Byłbyś wiary? Co? Nie, nic, wykupiłem się. Aha. To, grasz z nami? No jasne. Ja i nie gram z wami. Tam jak masz tam jakieś strzelbe czy coś? A robię. Może dalej. A live'a robisz? Zawsze. Zawsze. Ja też mogę zrobić, nie? O, Luca jakoś. O, snajpera. Było to fajnie, chyba nie?
To masz wszystko opanowane? Wszystkie skrzynki? Mhm. Dobra, będziemy musieli... A tak, czyli że przyda mi się jakiś... Będziemy musieli... Ty lecisz już na ty. No, lecimy już, nie. Weź broń jak chcesz. Nie mam wszystko. O! Teraz się chwila mi bardzo dobrze. Nie wiem, Wąski, musisz wpaść na imprezę, to się dowiesz. Tak, wąski, wpadaj. Wczoraj cię kolega zapraszał, to nie chciałeś ze mną grać. Normalnie, wąski. Podpadłeś koledze. Jednak nie śpi, bo strefa nam goni. Już lecę, już biegnę. O, Dawaj, fuck. dawaj, dawaj, obiegnie. To już my są zaś w dupie. Czemu się tam strefa u nas nigdy nie kończy? Nie wiem. Ja ci powiem, że będą mieli biada dolecieć. Mam bandaże jak coś. 10 bandaży mam. O, już dupa. Trudno cię. Nie wiem, czy nam się uda dobiec. Nie masz sił, Wąski, grać? Połóż, nie ma życia. Kuźwa, jeszcze kawałek. Oj. O fuck, obejrz jaka jest strefa. Ja pierdzielę. Strzelała? O, mamy schody. Dawaj, Nanek, dawaj, dawaj, dawaj. T3 mi zostało. Jakoś się uleczymy zaraz. Tak, jak tam będę miał przez chwilę mikrofon wyłączony, bo odkurzacz będzie chodzić. No dobra, w porządku. Dobra, leć się. Czekaj, ja tu mam ta apteczka. Oj, oj, oj. Co nie dojdziecie do stafu? Ja, doszli, udało się. Dobrze. Ej, walą, z lewej. Kurde, obiłem jednego. Ale położył mnie. Ale gdzie ty jesteś? Patrz, patrz. Zamek, zamiast ze mną walić, Kurna. się. Musimy razem do nich No, walić. możesz szybko lotać. Ty Nanek się za bardzo czaisz. Nie, dobra. Lecimy dalej.
No oni też byli za strefę gry. Czekaj no. Jestem. Jedna rzecz zrobię. Nie do spokoju. Aha. Odkurzasz też? No. To ja włączam mikro. Onek, gotowy jesteś? Kurna. Okej. Uwaga. Uwaga. Jest. O. Dobra, Danek, wciśnij trójkącik i zaczynamy. O, bardzo dobrze. O kurde, postałem do loterii. Co jest? Mamy trójkąt. Co za ciule. No. Gdzie tu teraz polecisz, Janek? Siema kaczy, siema obudzie. Co tu tak napieprzał?
tu lecimy. Dobra, lecimy, Ja, co? hopie, zaraz. No powiedz mi, kaj mamy skokać. Aha, tu chcesz! No, już. Nie Ile idź. tu ludzi leci, o. A Dobra, i my da. wyskakujemy? No. No Tak, to ja mogę nie to lecieć. Czemu? Bo za późno wyskoczyłem. To teraz. Mogę to zrobić? Ale się naprzeciwko mnie. Dam tu już. Nie, no skrzynki nawet nie ma. Innego? Granatnik miał, ja pierdolę. Gdzie jesteście? Ja na magazynach. A ja tutaj w jakimś domku. Daleko ciebie. No tam był zabity koleś, to tam nie dużo rzeczy jeszcze stało. Dobra. A miałem tylko chyba z 10 HP miałem, jeszcze go dojechałem. No farta. Beczki użyłeś? No. A ja mam wiecie, że jest taka nowa lama? Nie. Taka To znaczy? kolorowa. Co robi? I no jeśli ją się otwiera skrzynkę i to jest chyba random, bo raz ją znalazłem a potem już jej tam nie było w następnej rundzie. No i dobra, zbieramy się w jednym miejscu, bo jesteśmy tu odrzucani. Nie, ja już idę do was. Kurna. Dobra. Ale mi się to porobiło. Co? Coś potrzebujesz? Coś potrzebujesz? Nie. Mam takie coś, nie wiem co to jest. Te 4 też jest nowe. O. Ja. Byłeś tu w domku? Jak ktoś tu zbulił domek, to wy? Tyle. Nie. O, dawajcie, idziemy. Zobaczymy. Tutaj zbulili ten Kurna, domek. co tu się dzieje do cholery jasnej. Dobra, idziemy? Macie coś w No, ogóle już? trzeba by. Budówce nie. Jak wy chcecie iść? Kurna! Dobra, chodź, idziemy. No idźcie to do Do strefy. strefy. Strefa. Tu mi pod nogami, tam z lewej, tu z prawej. Tu to, tu tamto, tu chodź, tu zobacz, a patrz. Hej chłopaki. Gdzie to? Znowu mi się. Powaliłem. Likwiduję. Pompę ktoś chce? No ja mogę Ja biorę chcieć. taktyczną. To jest pompa. Gdzie to? Gdzie oni są? Na jakiej tym pozycji? Tu, u nas. Znalazłam sobie go. Dobrze. Tu masz pompę A tu taktyczną. żeście wszystko pozbierali? Ja. Tylko pompa tu jest. Ta. pompka. Pompa. A nie Dobra, taktyczna. wziąłem. Ej, strzelam Idź, nas. Halo. Skąd?
I to chyba... No to no, musisz patrzeć Właśnie skąd sam nie strzela. wiem. Chyba... Przy mnie, Strzelają. powalił mnie. Walcie go! Dobra, Jest. podnieś mnie. Awka jest. Podnieś mnie, No podnieś jest mnie. ta niebieska, zielona Mamy MK. go, słaniaj tam. O fuck, ciekawe co je wywalił. Macie aptekę jakąś? Bierzesz ta snajpera. Czekaj, No Co biła. za świnia. To jest moje. To moje. Ja się leczę. Nanek, dawaj mi to. Macie ammo do snajpy? No. Mam Macie tylko jakiś jedno. tam? Tak już? Kurna. Nie mam. Macie ciężkie ammo? Nie do domku. Tak w No ogóle jak to chodźcie strefa. do strefa zawrzeć. Strefa będzie nas Chodźcie. zadzwonić. Chodźcie. No wysłanko kochani z tej strony tutaj chcecie. Ełoko patu. Kurde, nic. Ja zdążę. Nie wiem jak tam Nanak. Albo i nie. Przymknie mnie. Dobra jest. Najgorzej. O, jak cudownie. Ile nas tu jest? 3, a tam jest 4. Chodźcie tu na Ja ten. potrzebuję ciężkie ammo. Jaka jest ta strefa? Nie, I tu bardzo- dupa bladacza do strefy. Dobra, idziemy dalej w strefę. Ojojoj. Hej, czekajcie, ognisko postawię. O, nie tu, tam w Dajcie. budynku. Ognisko? No, tu się przydali. Co to jest? Rewolwer. Nic nie potrzebuję. Nanak na cichacza. Tutaj mogło być, bo... O, skrzyneczka. Ciężkie ammo jest? Nie no. A tu czegoś jeszcze nie ma więcej. No mogą być w hangarach. Pompa. Tu nie ma. Macie ammo do pompy? 25. Wąski się pyta, czy dzisiaj grozi. Dobra. Ej, strzelają. Ktoś strzelał też. Tego, z przodu. Na starym domku. Ej, widzę typiara. Pozycja. Tu. Ale no wolę pozycję, Zabity. nie wiem. No 195. No wziął typiarz. Ja nie wiem z czego strzelać Musimy się stawki. kontaktować, bardziej pozycja, jak coś takiego, bo tak to... Jest tu coś jako skrzynia. Tu jest naboje do pompy. Tam może. Wziąłem, dobra, no. Góry nie ma skrzyni, nie ma. O kurna. No to tam. Do strefy trzeba biegnąć. No musimy biegnąć, bo nie zdążymy. A ja granatnik jeszcze mam, albo nie mam.
A ja mam awkę, tylko nie mam ammo. Najgorzej. Nanek do strefy. Leca do strefy. Tam jest skrzynka nieotwarta. A widzę. A kurwa mać. Pieprzona strefa. Jakby co, tu mam potkę tą. Ta postać szybciej nie umie lecieć, nie? To jest to. O kurde. Zdążysz? Nanek. Ja widzę, że tu się z boku Nie zabijecie? strzelają, rozumiesz? Idioty głupie. Ej, ma ktoś ognisko? Ma ktoś ognisko? Ja mam. To chodź do Nanka. Ja mu dam. To jest teraz. Jak na wiele. Kurna, zabił mnie, no! Ale akcja. Ale akcja, dwóch zabiłem. To wiele. Ja tam leczę cię pomieścić. Kurde, po ja też w tej wodzie stoję. Dobra. A, dobra, nie ma. Gdzie był? 3 ich Dobra, było. widzę. No tam się nas zabili. Mhm. No jeszcze jedna runda.